Bés bo njee? Ba nyil mut i jôi ba ñôt nye, litén jé a nlôl, loñ yé i ke bisu. Jon i ngéda ba mbat le bés bo njee, hala a nkobla le i jôi hiki jô i bééga li yis bôt njee ni yé. Inyu hala nyen u nok le ngwo meya. Hala wee bôt ba nyil mut bilem gwé a ngwééna ni bilem a kôsna i niñ a niñ. Hala a nla lôl bagwal bé, lihaa jé, i loñ yé i ke bisu. Hop u mpot u nla yis bôt njee u yé, yak ligwelek joñ li mam. Bijek u nje ni maok u nyo bi nla yis bôt njee mut u yé. Hala a nla ki lôl maboñok ma mut nyemede. Jon u nok le, ngañ i kwona maok mabe, ba kahal ôm baeñ nsohi. Ngim ndap bôt, ngim litén, ngim loñ bi nla tjelel ngim jam, bi nla ban ngim yom, bi nla tep ngim yom i ke bisu. Ndi hiki jô i yé tôbôtôbô. Jam li li nene ngéda nteba ane makiñ i nhôla i bat i jam d'a boñ a bés ndap bôt, litén, loñ, nlôñ i ke bisu.